Биһиги өбүгэлэрбит биир олус бэргэн этиилээхтэр. Ыал аҕатынан, балаҕан баҕанатынан диэн. Кырдьык даҕаны ыал аҕа баһылыга дьиэтин-уотун хоп курдук тутар, хаһаайыстыбатыгар дьоһуннаах дьаһаллаах буоллаҕына дьоҥҥо-сэргэҕэ ытыктанар, убаастанар. Оннук эр киһи бэйэтин эрэ олоҕун оҥостубат, кини нэһилиэгин, оройуонун, ол аата норуотун омугун олоҕун оҥорсор, сайдыытын салайсар үтүө киһи буолар. Эһээ алгыһа ананнын, сиэн уол кэскилэ кэҥээтин, эһээ уонна сиэн күрэҕин саҕалыырбытын көҥүллээ. Дохсун ытыс кыаҕынан үрдүк сыанаҕа көрсүөххэйиҥ, эһэлээтэр эһэлэрбитин уонна сиэн Бастакы нүөмэрдээх кыттааччыбытын көрсөбүт Степановтар. Үтүө сааскы киэһэнэн мин аатым Байдам Степанов Малкый орто оскуолатын үөрэнээччилэрин кэммит сиэн уол саҥаран-иҥэрэн киирэн барда диэтэргит аймах туһунан кэпсиибит сэргэлэнэн. Сиртэн эрэ кэрэ айылҕалаах, бултаах-астаах улахан күөл диэн сиргэ мин аҕам Степанов Семен Романович уонна ийэм Тыатова Боростуоя Григорьевна бэйэ-бэйэлэрин булсан ыланнарыгар буолан бур-бур буруо таһааран олорбуттара. Кинилэри кэннилэриттэн мин эһэм Степанов Юрий Семенович уонна Ирина Семеновна атахтарыгар туруоран хаалларбыттара эбит. Мин эһэм Юрий, Юрий Семенович Евдокия Константиновналыын көрсөн үс оҕону төрөтөн, ол үс оҕоттон мин аҕам Прокопий Юрьевич улахан уоллара буолар диэн. Уус Алдан оройуонун Мүрү алааһыттан кийииппитин Алена Гаврильевнаны кийиит кыыскынан сиэтэн аҕалан ыал буоланнар олохторун булан манна олохторун буланнар үс үс сиэни эрдэсиэн сиэни бэлэхтээн бүттэрэ. Төрүттэрбит үлэлэрин-хамнастарын биһиги салгыахпыт турдаҕа. Эдьиийим Долгууна алтыс кылааска үөрэнэр, кыра киһибит Дойдууна Сардаҥа десакка үтүлээччитэ. Ол курдук үүнэн-сайдан иһэбит, Өссө даҕаны элбэҕи билиэхпит. Сэргэ истээччилэрбитигэр, көрсүө көрөөччүлэрбитигэр, тиит лабаатыгар ханыы турарыгар төрүт дьоммутун үйэлэргэ ахта-саныы сылдьаргытын баҕарабыт. Боҕомтоҕут иһин махтал. Кытаанахтар. Үтүө күнүн дьүүллүүр сүбэ уонна кыттааччылар. Ардыҥҥы түбэтигэр олохтоох өбүгэ күүстээх бухатыыр соҕотох Мэхээлэ диэн уоллаах эбит. Ол Мэхээлэ тоҕус уоллаах эбит. Биһиги төрүппүт Сөрү Мохоноолуй диэн хос эһээм Испирдиэн 1114 сыллаахха төрөөбүтэ. Ол Испирдиэн биэс оҕолоох эбит. Эһэм Виталий алта оҕолоох эбит. Хаамай киччиитэ мин ийэм Роза, биһиги түөрт бырааттыыбыт. Бэйэм иккис кылааска үөрэнэбин. Биһиги төрөппүт ыраах бу Андыҥда түбэтэ диэҥҥэ Махатыыр Мэхээлэ Махатыыр оҕонньор диэн баар эбит эдэр эрдэҕинэ кини Өлүөхүмэ иһигэр баран кэргэнин илдьэ кэлбит Өлүөхүмэҕэ онно күүстээх күөчэ ыһыахха тустуталаан эр дьон оҕону хотон кэргэн тахсыбакка бу миигин эрэ хоппут киһиэхэ ойох буолан барыам диэн дьонугар кэпсээбитинэн ону истэн бу Андыгда түбэтиттэн Махатыыр онно тиийбит. Онно тиийэн ол түөчэни кытта ыһыахха тустан хоппут. Ол хоппутугар ол түөчэ өссө биһиги ол хос-хос эһэбитин хирэн барбаппын диэбитин аҕата Тыл барбыта бас барыахтаах, ону булгуччу барсаҕын диэн, ол Өлүөхүмэ курдук ыраах сиртэн сүгүннэрэн кэлбит. Ол сүгүннэрэн кэлэн баран сайыҥҥы бэс ыйын кэмигэр эһэ хаамай дьэ муҥутаан истэр кэмигэр онно унээххини хаалларан баран бэйэтэ бултуу барбыт. Ол баран үс эһэни өлөрөн үөрбэ, оҕолорго дьоннор бултуур тэриллэрэ үөрбэ диэн эбит. Ол үөрбэҕэ үгэн үһүөннэрин тиһэн ити мундуну үтэһэ тиһэр курдук тиһэттээн үгэн аҕалан дьиэтин айаҕар бырахпыт. Ол кэмҥэ эмээххинэ оруобуна онно иистэн олорбут арай доҕор аанын таһыгар туох эрэ иһигирии түспүтүгэр соһуйан Ойон таххыбыта үс улахан баҕайы иһэ ыытар эбит. Онуоха хаҥаллайбыт. Оо, бу көтөр олох кырдьык даҕаны махатыыр эбит буолбат дуо диэн. Онтон аҕаламмыт махатыыр диэн аатырбыта. Ол эмээхинэ ааттаабыта аата махатыыр. Ити махатыыр Мэхээлэ диэн уола тоҥ бааһынай олох мууча курдук кулардыы бытыктаах аҥыннаах киһи Ол төрөөн тоҕус оҕолонон, ол тоҕус оҕолоро барыта дьэ туох даҕаны иэдээннээҕин билигин тэрийэн Махатыыр аймах бу бүтүн республика үрдүнэн бүтүннүүтүнэн ыһыллан, ыһар кумах курдук киһи бөҕө төрөөн, ыччат бөҕө буолан, билигин бу дьэ бэйэтин билиһиннэрдэ ити мин иһиэним. Бу иһиэним улахан убайа Виталий Чурапчыга 15 сыллаах барбыта, алта төгүллээх республикаҕа чөмпүйүөн, түөрт төгүллээх үрүҥ көмүс призер, түөрт төгүллээх бронзовай призер уонна быйыл Дальний Востокка баран үһүс миэстэ буолан эмиэ туох даҕаны биһиэхэ ситиһии бөҕөнү аҕалла. Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр! Эһигини барыгытын Улуу Кыайыы 73 сыллаах бырааһынньыгынан эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Хааллаптар, Дьөгүөрэптэр дьиэ кэргэттэрин ааттарыттан. Үтүө киэһэнэн күндү дьүүллүүр сүбэ уонна күрэх кыттааччылара. Мин аатым Саввов Миша, бэс быһаҕас Бэйэм туспунан кыратык кэпсиир буоллахпа, айбыт аҕам өттүнэн Хахыровтар диэн хаҕын аймахтартан хаан тардыылаахпын. Иһирэх ийэм өттүнэн эмиэ үнэр эрэ туһа диэн сарсыарда күн тахсыаҕыттан им киириэр диэри көмүс көлөһүннэрин тохпут үлэһит дьоннордоох, сэккийдэртэн силис тардан, суруксут, оһуохайдьыт элбэх сэрии кыттыылааҕа буойуннардаах Александровтартан өбүгэ тардан 2006 сыллаахха өҥ буордаах Бордоҥум нэһилиэгэр Савиновтар диэн эдэр ыалга бастакы оҕоннон күн сирин көрбүтүм. Айбыт аҕам инженер-технолог үөрэхтээх, билигин Накыҥҥа үлэлиир. Ийэм экономист-бухгалтер үөрэхтээх, билигин кыра бырааппын көрөн олорор. Элбэххэ үөрэтэр эһэм бу кэмин сэксэннэн турар. Кимтэн синнээҕэ, хантан хааннааҕын бэйэҕит билэн элбэххит буолуо. Күрэх кыттыылааччыларга кыайыыны баҕарабыт. Төрдүс нүөмэрдээх кыттааччыларбыт Павловтар. Күндү Маардай олохтоохторо, үтүө кэһэннэн буолбут эһигини кэлэн иһэр кыайыы күнүнэн эҕэрдэлиирбин көҥүлэ. Уонна иһиннэрдэхпинэ Маалтай үксүлэрин үөллэрэ 954 сыллаахха Маалтай нэһилиэгэр төрөөбүтүм. 64 сааспын туола сылдьабыт. Уонна биэс сиэннээхпин. Биэс сиэннээхпит, үс кыыс, икки уол сиэннээхпит. Уонна төрдүм ууһум диэн это былыргы ийэбинэн аахтахха нынын оҕонньор Ийэни булабын. Эбэбит Ааныска эмээххин диэн эмиэ мындьаттан ыытабыттаах аймахтарым ындьаҕайым бааллар этэ. Уонна ким аҕам өттүнэн ыллахпына аҕа эһэм хатыы киһитэ этэ, Ноохтуур диэн ааттааччылар, Дмитриев Егор диэн. Ону ити истэргит буолуо, кини Бачыы диэн киһини, ити киһини мин олохтууга саймаҕым Дмитриев диэн кининэн биһиги фамилиябыт, ону аҕам ити иитиллибит фамилиятынан Павловынан барбыта. Уонна бу иһиэнин бээтин билиһиннэри Егор бастакы иһин. Дорооболорун, мин аатым Слепцов Егор, үһүс А кылаас үөрэнээччитэбин. Ийэм Слепцова Наталья Васильевна, аҕам Слепцов Николай Васильевич, учууталым Попова Изабелла Петровна. Эһээм Павлов Василий Егорович, пенсионер, хос эһээм Павлов Егор Егорович, убайа Павлов Николай Егорович сэриигэ баран сэриилэһэ сылдьан Ильмень күөлгэ геройдуу охтубутун Эбэм Павлова Елена Николаевна кини аҕата Степанов Николай Федорович сэрии тыылааҕы Японияны утары сэриигэ сылдьыбыта. Быраата Степанов Дмитрий Федорович эмиэ сэриигэ сылдьан Ильмень күөлгэ геройдуу охтубута. Биһиги олохпут туһугар хааннарын тоҕон, олохторун толук биэрэн сэриилэспит хос-хос эһээлэрбитигэр албан аат буолуохтун, кинилэр ааттарын үйэлэртэн үйэлэргэ ааттана туруохтара. Эппитин курдук биэс сиэннээхпит. Ол уолбут Чурапчыга олорор, кыыспыт Наталья Васильевна манна баар үөрэҕэр бара сылдьар киһи суох. Үөрэҕин бүтэрээри Уонна атын туга этиэхпин Иккис түһүмэх. Сиэри ситэрэн туому толорун. Эһээлэрбит тахсан сиэрдэрин туомнарын толоруохтара. Бастакы нүөмэрдээх кыттааччыларбыт Степановтар. Уоттан аһатыахпыт. Манна ууран бэлэмнээх. Маттаан эһээкэ бу тыаҕа таҕыстаххына манныкынан уотаттынан аһыыргын дойдугун аһатаҥҥын туохтарга айыыларга алгысы тэҥҥин ааттаһан турдаһан туох тыастааххын эбэһээ сөп диэ. Ол иһин манныкынан маттыырынан чаас чыыппаан оҥостон уотаттынан билигин туохпутун аһатыахпыт. Сирбитин аһатыахпыт, байанайдарбыт туохпутун айыыларбытын аһатыахпыт, тохтоо Вот. Аан бастаан да булгулабыт, айылҕабытын аһатабыт диэн. Онон биир үс сиргэ уурабыт манна уу. Хаалуоппут иччитэ хатан тимириэ, Аат тайҕабыт иччитэ баай барылаах байанай тойон эһэбит, Күөх дал иччитэ, күөх далай иччитэ, күөх боллох хотун эбэбит, Күндү көмүс түүлээххититтэн бэлэхтээн, көмүс хатырыктааххытыттан бэстигит. Аһааҥ-сиэҥ, үөрүҥ-көтүҥ, уурабыт, вот, так аны көмүспүтүттэн кутабыт. Үс сиргэ. Вот. Өйдөөтүм. Кэлин да улааттаххына тигиргиттэн аһайдаар буолаарар диэн. Этигирдик. Сиэрдээх кыттааччыларбыт Михайловтар. Дороллору, Бу Иэр-туом толорооһунугар ото бултуу тахсыбыт киһи эр киһи барыта аан бастаан аал уотун аһатар идэлээх, кини онно арыылаах алаадьыннан айах тутан туран ол бултуур байанайыттан көҥүллэтэн аал уоттан көҥүллэтэн туран алгыс алгыыр идэлээх. Мин ону эһиги истиигитигэр толорон иһитиннэриим. Ото үксүгэр ол тойук быһыытынан тиийиэхтээх. Ону тотуойан дуоннана көрүөм. Бу бэйэм таһааттарбыт кинигэбэр бэйэм ити алгыс бул алгыһын туһунан хуйбут хоһооммуттан көрөн туран туойам туойуом. Ону баалаайаҕыт. Дьэ Атахан эрэбиэн табылынным, Аяным харгыстамматын, Баянайым манылатын. Алакүл, алакүл, алакүл. Бу манна баларны өттүнэн кутталлаах, иччилэрэх уохтаах сакататын ойуургата да боларда аалбытын иннигэр туран дөһүргөстээн олороммун итинник тойук туойан көрдөһүөхтээх этим. Михайловтарга тохсун ытыстыа. Үс нүөмэрдээх кыттааччыларбыт Егоровтар. Дьэ биһиги аал уоппутун оттобут аһатабыт. Байанай таттаран, лаалаадьыннан эһэбитин аһатабыт. Сылаас хонноххарбыт тиккардыбыт. Этиннигэтэн туран Байанай алгыһа диэни улуу Өксөкүлээх Өлөксөй Алексей Елисеевич Кулаковскай күүстэн тахха сылыныраат түгэр үйэлэр ыпсыыларыгар Байанай алгыһа диэни урукка тиһэн хаалларбыт эбит. Кини бу урукка тиһэн бу норуотум тирэхтээх буоллун диэн кини урукка тиһэн бу хаалларбыт. Байанай ийэ хэтинни ийэ бары билэрбит курдук отто түүлээх бу кылаана хитэн хэтиннийга түүлээхситтэр отто түүлээхти таххаллар бары манна тыа сирин олохтоохторо бары билэн олороргут буолуо. Байанай диэн тыа ойуур кыыл-сүөл, көтөр-сүүрэр таҥарата диэн өбүгэлэрбит өйдөбүллээхтэр эбит. Бу Байанай ааттаах үөрүнньэҥ бэлэх биэрэр уонна өһүргэ эмиэ диэн өбүгэлэрбит ханыыллар эбит. Байанай таҥаралаах киһи бу сылыктаан толкуйдуур, оҥоро илигин эрдэ кэпсэммэт, оҥорон бүттэҕинэ биирдэ кэпсиир уонна бэйэтигэр эрэллээх киһи буолар эбит, Байанай таҥаралаах киһи. Байанай диэн оттон хоту үөһэ айыылар бу хоту дойдуга айылҕаттан бултаан-алтаан аһаан олорор дьоннор бу дьэ дьоннорго көмөлөстүн диэннэр үөһэ айыылар бу орто дойдуга олохтообуттар диэн өбүгэлэрбит өйдүүллэр эбит. Кинилэр тоҕус инибиилэр диэн этиллэр эбит. Бу тоҕус инибиини барытын дьэ ааттаабыт киһиэхэ булт дьэ остуолугар бэйэтэ кэлэр курдук өйдөбүллээхтэр эбит биһиги дьоммут. Дьэ итинник байанай туһунан. Үһүс түһүмэх булт абылана. Доҕуһуоллаах ытыстыанан көрсүн, сиэн уолаттарбытын билигин тахсаннар булка төһө сыһыаннаахтарын көрдөрүөхтэрэ, хапкаан иитиитэ бириэмэҕэ. Өссө төгүл Бу аныгы тиэлэ тимир капкаан, оттон былыргы капкаан бу чаархаан диэн ааттанар хагалар аан бастаан тимир хуоҕун хаҕана оҥостубут бээлэрин өйдөрүн мэйиилэрин көрдөрбүттэр иллэрэ буолар. Бу хаамай бастакы булду түүлээх булдун манан бултууллар. Ото бу билигин буоллаҕына бу тимир чаархаан үйэ диэн бу быраҕыллар музейга бэриллэр тэрил буола турар. Ону билигин иттэн көҥүллэтиэхпин бу маны иитэн көрдөрөн бараммын бу иэммэр манны иитиллэр диэн көрдөрөн баран эстэрэ көрөр гынабын. Оны эһиги көҥүллүүр буоллаххытына, Тимиргэ барбакка маннык туохтуйаатын көрдөрүө этим. Эптэ. Эптэ. Бу маны кырмааска, лааскайга, холондоҕо, хороҕор киискэни иитэллэр былыргылар. Ону хороонун булан баран дуу, эбэтэр көҥдөй маска дуу, онно ол киирэр иэмэҥиэ быраҕан бараннар да маны иитэллэр. Маны хайда иитэллэрин билигин көрдөрүү. Көр Бу тын кырайын Былыргы дьоннор бу манна иитэллэригэр тыҥкырайа диэн туһунан бу маһы сыыһынан оҥороллор оттуктарын бу манна иһигэр иһигэр уган бараннар бу маннык иҥиннэрэн кээһэллэр. Онтон холобур итини таарыйда даҕаны бу иэстэ ону холобур хороон маннык буоллаҕына кинилэр бу манна хороонун айаҕар иитэн кээһэллэр. Ону буоллаҕына дьэ ол кэлэн баран киирээри Итини баттыыр, тыҥкырайын баттыыр, оччоҕуна итинник кыбытан кээһэр. Итинник, итинник бу былыргы дьоннор аһара мындырдык толкуйдаабыт сааххааннара. Оттон билигин тимир капкааны иитэргэ иитэн биэрим бу кытаанах баҕайы оҕо илиитин айда өлөрүөх курдук ол иһин мин бэйэм иитиэм ону бу иитимэ иһиэҕэ. Бу билиҥҥи капкаан арааһа элбэх. Бу куруһуналаах капкааннар, икки куруһуналаах капкааннар уонна бу куруһуната суох капкаан. Бу кистэлэҥ куруһуналаах капкаан диэн буолар. Бу буоллаҕына үксүгэр кыра булка барар, киискэ, хыыстарын тыаһын буолар, маннааҕы арыый атын капкаан иитэр ордук киискэ. Бу буоллаҕына кырынааска туохха ити холондоҕо эҥин туттуллар капкаан. Уонна бу андаатарга маннык иитэр үчүгэй. Тоҕо диэтэххэ били андаатар үйэтигэр эмиэ батымтыы буолар. Манна кынан баран иитэ бу иитилиннэҕэ бу аны буоллаан бу куһаҕан тыла гына бу дьаманта кыыстарын тыата элбэх буолар. Куһаҕан капкаанын бу буччутараалар маны куһаҕан диэн. Тоҕо диэтэххэ бу мантан манна тиийэн хаалар, эбэтэр мантыгар олорон хаалар. Оччоҕуна бу кыайан элбэх кыыстара. Ол иһин манныгы хотто биһиги улахан кадровай быччыттарга сылдьыбаттар, улаханнык тыаҕа сылдьар дьоннор манныгы абааһы көрөллөр, көбүлээбэттэр. Дьэ билигин маны эһэ көрдө. Эти икки капкан туһунан көрдөрдүм, кэпсээтим. Ото иһин өйдөөбүтэ буолуо иһин бу хаха оҕото буоллаҕа дии. Ити киэһэннэн капкаан ити оччо сүбэтик иитиллибэт курдук оҕолорго буруһууната кытаанах курдук онон дьэһэ иилээн иитэрбит буолуо. Иитилиннэ те капкаан туһунан Виталий Спирденович кэпсээтэ, та дьэ бу төгүрүк капкааннар мантоҕу манниннэн хаалыһы бу. Манныгинна бэс тибэтчэ бу. Хайдах да баттаабыт киһи. Ол иһин манныгы маньыһурдаан төбүлүгүн иһэн көрдөрүөҕэ маны. Маһын ити дьахааллы Виталий Спирденович. От маһа боллаһын үөрүйэх аманан иһэҕин бу. Бу баттина бу маннык. Этинник маны буоллаата Виталий Спирденович бу кадровайда чон туттубат туохтара диэтэрин аммата химги туттуллар. Маны били көҥдөйгө, киискэ көҥдөйгө итэҕин кииһи буолла атын улууста саарба дииллэр. Онну иитэргэр көҥдөйгө, отто киискэ иитэргэр кытаанаххынаҕа. Холобур. Онтон кырынааска буоллаҕына хымнааты өлөккө соҕус гынан иитиллэр. Киискэ курдук кытаанах баа дииттээх маны уйдара хайда бу кырынаас куттугуй бу. Этиндиктэ. Өссө төгүл үтүө киэһэннэн күндү олохтоохтор. Билигин күүтүүлээх бүтэһик бэһис Айар кут дьэ кыттааччыларбыт төһө туох айар куттаахтарын көрүөхпүт, сэргиэхпит. Уол барахсан ортотунан курдарар, уһугунан тугунан урааҥхай киһитэ буол. Буулаҕа мас курдук, мускулун, үөн туох курдук эрилин Атыыр оҕустарбат айхаллан, соноҕос соспот соргулан, суол аайы суон сурахтан, албан ааттан, артык аайы албан ааттан, дэппит атаххын кубулутума, Үктэммит улааххын уларытыма, эр санаан кэхтибэтин, бөҕө тылын бэттибэтин, тон диэн толлума, ириэнэх диэн иэннимэ, дохсун диэн толлума, ахсын диэн чаҕыйыма. Дьоруһу дьоруһу аттарбыт, тобугунан охсуллар, солкоруун отторуу, доҕотторуун Сиккир тылбыт Охсор хотутын оту кытта оонньоһор, Күһүн буолан көрүччүй, көҕөн куһун кытары, күндү сайын иһэри, сүрүк сүрүк аттарбын тобугунан охсуллар, долгун Доҕоттору, доҕоттору долгун доҕоттору, доҕоттору, Көрсү, иккис нүөмэрдээх кыттааччыбыт Михайловтар. Мин, мин эһэм бэйэтэ суруйбута Мин баарбын. Күөх халлаан үрдүгүн, үрүҥ күн сырдыгын, көй халлаан салгын ырааһын, тыынарга чэпчигин, кэрэтин күөх сайын үөт сыта тунуйан, сир кырса көҕөрөн, сибэкки тэтэрэн тулалыыр айылҕа лиҥкинэс аар тайҕам хатыҥнаах чараҥым барыта мин баайым сып-сырдык сыдьаайга бараммат киэҥ буолга мин баарбын бу сиргэ хотугу кыраайга Хоһоон ааҕыахпын сөп, эбэтэр ырыаллыахпын сөп. Хантан дугун бэйэм билбэккэ турабын. Бэйэм хоһооммуттан ааҕан иһитиннэрим окунан баран. Булчут киһи, кырдьаҕас киһи бэйэтин кыаммат буолбутуттан кыһыйбыт, абарбыт санаатын бу хоһооммор туохтаабытым, суруйбутум. Кырдьаҕас булчут кыланыыта сүрэх күүскэ баҕарарын сүһүөх уйбат буолбутун кырдьар кырыыс дииллэрин кырдьыктааҕын итэҕэйдим. Итии хааным сойоохтообут, ис туругум мөлтөөбүт, сүүрүөх-көтүөх баҕа санаам сүппүт, көппүт суох буолбут. Байанайдыын алтыһарым баҕа санаа эрэ буолсу, сир хаамарын бултуурум ситиһиитэ суох буолсу. Көтөр сүүрэр күйгүөнэ көҕүтэрэ уурайбыт, көлө мииннэн ыраатар көҕүлээбэт дьэ буолбут. Ыран, быстан, сылайан, ыраатарым тохтообут, абылаҥнаах айылҕам аба эми уостубут. Ааспыт кэрэ кэмнэрбин ахтан санаан кэлэбин, Айылҕалыын алтыһан, аал уот оттон, ас кээһэн, булчут дьоллоох түгэннэрин, байанайым биэриитин, уруйдаабыт түгэннэрбин умнуом этэ дуо, ама? Аҕам алааһын. Мин аҕам алааһын хара өлүүр этэ, Маҥхараача диэн онно хаамай инникиннэн оттуу кинэ барааччы. Ону ханааммын ити аҕам алааһа диэн ырыаны аһара чугастыы ыллабын. Кыһыл көмүс күннүк сайыннын арасар bir дьикти түгэҥҥэ айылҕан иһийэр оччоҕуна дууһабар туохайа долгуйа айгоунахтабын аһыылаан. Дьэ, Аҕаккам сэриигэ барбыта, алааһар хотуурун быраҕан, сэргэтин аттыгар хараастан, күн эйэ үүнэрин туһугар, кыайыыны уһансар туһугар ийэкэм атаара хаалбыта. Мин мантан сэриигэ барбытым, бар дьонум алгыһын ыламмын. Далбаты қалбыта ыдаҥын, Модьурхай баттахтаах тэтиҥин. Сир ийэ баастара оспоттор, сэриини санатан өспөттөр, өлбүттэр, кырдьары билбэттэр, үйэттэн үйэҕэ тыыннаахтар, барыбыт бараммат иэстээхпит, сиппэтэх суомарын салҕыырга, хомпоруун хотойдор буоларга. Хоту дойду хонноҕуттан колонналар дайдылар, харатынан толонунан айырдар дайдылар. Эсте қанда сан солдар, эсте қанда ханьылар, ите онна сыти булдя, ите сүтем ханьылар. Саҥа күн күөрэйэр, саҥа күөх күөгэйэр, саҥа таас куораттар симуомар үүнэннэр, ким умнуой ааспыты, туох умнуой ааспыты, ол уоттаах сымыҥар. Барыллаһаргытыгар көрдөһөбүт. Сели буолбатын, антохтубатын, сирен көрсөргө, өрү чөлгүйө, үүнэ чөчүрү, тургун күнсүгө, соппун сери, соппун өрү, Сыанаҕа көрсүк төрдүс нүөмэрдээх кыттааччыларбытын Павловтары. Слышен рокот самолета, в нашем небе бродит кто-то. На огромной высоте, в облаках и в темноте, но безлунными ночами от зари и до зари небо щупает лучами боевые фонари. Тяжело лететь пилоту, луч мешает самолету, а с земли навстречу гулу поднимают пушки дула. Если враг, он будет сбит, если друг, пускай летит. Сайдар саргылаах бу саҥа Майаҕа олорор үлэлиир олус үчүгэй. Сайдар Майабыт, саҥа Майабыт, эн биир кэскил биир дойдубут. Сыанаҕа көрсүн күрэх кыттыылаахтарын. Бастакы нүөмэрдээх кыттааччылар Степановтар, иккис нүөмэрдээх кыттааччылар Михайловтар, үһүс нүөмэрдээх кыттааччылар Егоровтар, төрдүс нүөмэрдээх кыттааччылар Павловтар. Үтүө күндү маатылықтан үчүгэй баҕайы күрэхтэһии буолла. Аһаан эбэ иккитин чөчүө тыллаах мин эмиэ эһэбинэ маннык күрэхтэһиигэ кыттан турабын. Онно эмиэ оттон бэйэм кыахпынан кыттабын эмиэ эһэбин кытта биэс команда баар онно онно биһиги Можукаттар семьялар бастакы место булбуппут. Онно онно маннык кытталлар үчүгэй баҕайы. Кыра оҕолор эһээлэринээн Туоһу сурук туттарыллар Павлов Василий Егоровичка уонна Слепцов Егорга. Уонна Эалга де сен ол кэскилэ кэҥээтиллэн туран үһүс миэстэни ыллылар Михаил Виталий Спиридонович, Николай Павлович. Ол курдук иккис миэстэни ыллылар Егоров Михаил уонна Седова Миша. Ол курдук бастакы миэстэни ыллылар бары өттүнэн барытынан талааннаахтарын көрдөрдүлэр Степанов Юрий уонна Байда.